bulan, ambil dulu ya. Kacang, sikat gigi yuk. Ayo bulan, sikat gigi yuk. Ayo bulan. Di sini kita makan berdua aja sama Sacang. Sacang lagi nggak enak badan jadinya makannya di sini maunya kesukaannya Sacang. Yuki-chan mau ikut? Ikut? Ya, juga mau ikut nggak tuh? Udah aja lu jalannya begitu. Coba lihat jalannya. Kok jalannya kayak nenek-nenek begitu sih jatuh? Gimana coba lu? Kakek jatuh, lu jatuh. Mama gimana ya kau? Kok jalannya begitu sih lu? Itu mah ada kono kanji. Masa kayak nenek-nenek yang udah 80 tahun sih? Gak bisa ke atas?大丈夫？なんだけどさ、こんな感じだったら頭おかしい人になるよね。ねえ、hati-hati lu. Terasa, kios-kios nih. Si Yuki-chan mau mama anterin aja apa ya? Bisa di jalan begitu? Lu sekali nunggu anterin kali ya? Ya udah ntar dulu ya. Assalamualaikum, ketemu lagi bersama saya Sinta dan Ken Family di Jepang. Hari ini saya mau nganterin anak-anak pada kesiangan. Tambah lagi saking kemarin Yuki-chan jatuh kakinya jadi kayak jaga pincang-pincang begitu jalannya no. Mesti pakai tongkat kali ya. Jadinya harus dianterin nih juga nih. Yang satu lagi nih si bayi babon harus dianterin, bayi gorila ya. Saya mau pergi dulu. Ayo bulan, ambil dulu ya. Kacang, sikat gigi yuk. Ayo bulan, sikat gigi yuk. Ayo bulan. Dari kah? So, kare jane hayashi rice. Yuki-chan wa okiteru yo. まだ食べるって。食べるってさっき降りたけどもう一回ママ起こして。あ、さくらちゃん起こしに来てた。そうそう。おばあちゃん lagi makan. Obacang soalnya kakek lagi di rumah sakit jadinya mama yang nulain nenek. Oishi Obacang. Mama yang ngedulain nenek sekarang gantiin kakek. Nih Obacang sami sini, Oji Bacang sedih ya, kasihan Obacang nggak ada kakeknya di rumah sakit. Nih. Iyo. Ayashi rice, ayashi. Anata ayashi nih. Ayashi. Ayashi rice. Ayashi rice. Mama bilangnya ayashi rice. Kacang oishi, ayashi rice. Obacang gohan oishi. 今帰ってきたらちょっと。Oishi Obacang gohan. Oishi? Oishi. Oji-chan orang samishi. Samishi kunai. Ne samishi yo. Mama ga samishi yo. Oji-chan ga isumo nigihaka jake. おじいちゃんはあれやろ。Pakai bawang dioles-oles Sacang lagi sakit. Ya ampun, tadi ke rumah sakit. Belajar jadi nggak diterima gara-gara badannya panas. Masih panas. Biar nggak batuk lagi. Kacang oishi.
di sini. Kita makan berdua aja sama Sacang. Sacang lagi nggak enak badan jadinya makannya di sini maunya kesukaannya Sacang. Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi bersama saya Sinta dan Ken Family di Jepang. Hari ini saya juga nggak kerja karena anak saya tuh batuk dan hari ini dia lagi pagi kan sebenarnya ada sekolah ya, cuman nggak tahu kenapa dia belakangan ini badannya kurang sehat semenjak sakit corona itu. Saya sih nggak masalah ya, anak saya itu jadi batuk kan nggak sembuh lagi ya. Lagi hari Kamis aja saya ke rumah sakit tapi nggak sembuh juga sampai sekarang ya. Kemarin kan anak saya ke rumah sakit ya, enggak, hari Rabu ya ke rumah sakit dia ya. Tadi dulu mate. Ini sampai sekarang kirain mau itu ya. Pagi-pagi nggak taunya dia badannya panas. Tadi juga akhirnya saya hari ini sebenarnya mau kerja, nggak bisa kerja deh. Dan mertua saya yang laki ya, kakek mertua saya tuh masuk rumah sakit karena dia jatuh ya di kamar itu ya, di kamar tidurnya dia ya. Jadinya kakek sekarang dirawat 2-3 hari nggak bakalan pulang. Saya tuh pusing sebenarnya ya, kayaknya ada aja cobaan, mudah-mudahan aja ini cobaan yang terakhir biar kita nggak kayak begini. Kadang-kadang saya pusing ya, tapi mau diapain lagi ya, orang musibah itu harus kita hadapin ya, bukan kita menghindar. Mudah-mudahan aja dari musibah ini semua terjadi akan banyak yang bagus ya, setelah banyak maksudnya banyak cobaan ini ntar banyak hal-hal yang baik juga akan datang, mudah-mudahan aja, amin. Nah hari ini hari yang kedua ya mertua saya dirawat ya kakek, karena kakek itu tadi telepon ya, dia minta beliin tongkat ya untuk dia jalan nanti. Sepertinya dia itu untuk kedepannya saya belum tahu ya bagaimana perkembangannya, karena mertua saya itu kayaknya kemungkinan nggak bisa jalan ya, dan saya bingung ya dan sedih gitu ya kalau misalkan kakek nanti pulang. Dia kan ntar pulang hari Sabtu ya. Nah, kalau dia pulang ntar kan dia kan mana dia itu baru beli mobil ya, dan belum juga menikmati mobil yang dia baru beli. Kita udah ada rencana begini musibah ya. Memang sih siapa yang mengira ya, dan siapa yang ingin ya musibah datang, tapi tiba-tiba kecelakaan atau musibah datang ya, kakek jatuh dari kepleset ya di lantai ya. Karena kakek itu karena sering kurang tidur ya, jadi jam tidurnya itu dia tuh selalu berantakan ya, jadinya dia kurang tidur, mungkin akhirnya kepleset jatuh. Dan nanti kalau misalkan dia pulang itu otomatis kerjaan saya akan bertambah ya, karena selama ini kan ngerjain kerjaannya nenek kan itu kan kakek. Karena nanti kakek nggak bisa jalan, jadinya saya yang harus megangin nenek dan kakek juga otomatis ya kan. Saya tuh bingung ya, maksudnya bukan saya nggak mau ngerjain, tapi saya bisa nggak ya gitu. Karena saya sendiri ada anak saya, ada suami saya, ada anak saya yang paling kecil juga. Saya kadang-kadang suka gimana ya gitu, saya suka bingung, sedih. Tapi ya mudah-mudahan ya mau dibagaimanain lagi ya, disesalin juga nggak bakalan berubah ya. Jadi saya harus bisa ngadepin semuanya dengan sabar, dengan tawakal, dan mudah-mudahan semuanya itu ada jalan ya, dan akan sembuh ya kakek, dan akan kembali seperti semula, seperti kemarin ya, bisa jalan, mudah-mudahan aja. Karena saya juga ini udah 4 hari saya nggak kerja. Saya sampai bilang mau orang kerja ya suruh kerja, cuman karena anak saya juga sakit panas, karena belakangan ini Sacang juga badannya juga kurang enak badan terus ya, jadinya kenapa ya gitu. Tapi ya udahlah, saya disesalin juga nggak bakalan berubah ya. Jadi mudah-mudahan aja insya Allah semuanya nggak akan seperti ini lagi, dan
dan akan lebih baik lagi ya kita, amin.